soroboti rwa senchere yobo ikirano amenyikurwa sensemo ya Bumeroge kutoka Rigoma sensemo ya Marani ya kaunti ya Kisii niko barorokane ko moche serikali ya kaunti ya Kisii kubwatikana bokoryo bwene mono sensemeria yobo chenu niko na baba murekere ko mochomo MC bwegodi yo ana mono sogotoroso Kenya getari Rigoma dispensary ibagote bune chagete korosi go mwaka bwechiri bubere na 14 kabone igetanya koera asabuni garorokane ko boro sana buna tokomanyigwa na dipona asanya imeye kenyoro kya Bumeroge Rigoma kegotoka imeye wodi ya Marani abamenyi borogongoro igani ngo bakorokorobekana bunenchere ya moyo konyoro bene babo buna bakie kura maega yogo taikirana we dispensary ye Rigoma asiga kemyaka 10 yaelire getari yetu achagete proposal 1996 tukachaka kunyaga ikaba accepted ikachaka kwa gachu wakabono iga ya kirire ongwaya kerachi tukugore tarachaga iga atwa mubortinga muga Kenya gitari ye itwere na kwanyibire ko kwa to gore tacha tuomera ni nyanguru na nyansaga wono na kirende nyagitari ye na kitoko cha kurwaligo atatebya yani nchendigereria katene yomo ombachi ombachaka kana ngaya yani ngente kyo kyachire se kwende se serikali wanaenda tukajire kukanyaga mone miaka yabeire miaka 10 kurwe komenta nayo nigo baereranga nige kubabera kongu barabukonyoro bokoreri ase bono baruo kuburia kwa bogo chase mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria engani yo sobo ime itari ye kwa metemete gemerete ime kiregente kemerete bantu bakurwara twana kubogori wana na ki serikali ta gotokonya kitu nyagitari ye completed tu ni tutorore ngaki baminda serikali ye itu ni kina kigendo twanyori bantu twerware yang abantu abarware te gaiga bagusinyi bakuna bagusinyi kwenda nyagitari bwati para bonna batuchandegete igo mugaga koranchara tokonya nyagitari ye Rigoma amasini roti yachete kabe kwarora mapera amire ime abana na bakwebisa ense muno gochandeka segekege tambe ogosemeria kwabo gochia sobokoreri we serikali twachagiti nyagitari challenge twanyorete ntangani twabokoriti omuntu kurwaiga ne wiri barabuka basongo kora nyagitari challenge anga kurwari tukarangari nga kinya gitari rakobera nga iga tukasaba mone sati tubutorera saiga abana bari mina buba bachandegete banyores kwende sati kanja ekabutora gaiga tukachaka kwa gachare ni nyagitari ye bona iga muchando tubwate nulinga nyagitari chirare 3 to 4 kilometers na yumuntu kuchiko nyagitari ye eito muntu karwari tabutuko ni shida twachandikire insae toingena neri kura tomenyete akairandi aka anyore ntubwati kendegera tokonya maene usakurigereri para teyo usakurigereri bono iga kende nkeyo nyagitari teyo bono kengana na macho ukatubwatega nonye nabo chinga kecho nigo bamumocha omwe misiwe wodi ya Marani mweshimiwa Dennis Ombachi asogota ikirania amagenderero unabaliereteira chinga keche campaign aene Ombachi no musike sana ndando Ombachi no mukolie gasi engiya nyoreka twachire senka yaye amaenda gotwera kambuya twa misini oto 10 ya ito twara otuguroma chere twako lakika sama gendraro ese ginto bwate agotobanya nyagitari ere kaseteti nigegitire buya ebwata abanyagitari bakolega asibuya lakini bembeo bamito Mr. Simba Arati chipara ntobwati is an impossible iruka likeligo chimumbwa Rigoma mbanda nyana Rigoma mbanda amenta musia ruruchi besigenda ngo bisigenda ligirya ngorore ena arwanete segi tukarona abantu tukamaja kolemeruwe kaigoru ekabekwa elikarabatinsa so tokonye koranje ndongo kwana to chandegete gaiga enyagitari ego yabege tukare yarire chibesa chinyinge nainde into tubwato mo emusiomo omenyire sana obisi asekitu tuchache engima obwenere to otanti myaka 10 obisi lakini ngagento bule gatari gokenyura polling station no era chikura yo gata ke tomenya komenya ko tata abantu beligoma mu bigoro kaje titu achane kirebobe twarosire giko ripoteria igetaseni kya ona mbeye mu kya Ndizi TV kurwase kenyoro kya Bumeroge Rigoma kegotoka imeye wodi ya Marani imeye bunge ya kitutu cha cheno thele tele nenkoro kwa dipon asanya